Ripengrang sakantinan attam namo. Indakemna da·alde angni video na·songna success ong·amo. Na·songna aganata house ending success ong·ja, guti success ong·gen, guti success ong·ja, house ending success ong·gen inemingmo. Indakemna knalde na·songni ending man·gipa baksa na·song tariemna kal·askode kal·bomo. Indakemna anga dingtang number-ko on·atjajoka. Success ong·ara ong·a, success ong·jara ong·jane. Kali anga gutikoba on·atjawa. Kali na·songna anga mingbri house on·gen, uasan ong·aigene. Indakemna ua angni channel ge·sachi na·songna da·alba 9 aro 6-ko tarie kal·china on·atachim, indakemna uan second-chi 66 kal·amo. Indakemna on·ata uakomo, indakemna anga 9-ko house ending single on·a. Indakemna uan 6-kode ua na·songna guti tariemna on·atachim, indakemna second-chi kal·ode na·song 6-koba house ending kal·bo ine aganatamo. Indakemna da·ode unchi anga soldi man·engamo, attam attam awemin dake soldi man·engakon. Jeba ong·bo, da·o na·songna anga ua angni channel ge·sachi re·angbo, na·song visit ka·bo ang channel ge·sachi. Indakemna ia channel-kode anga da·o re·baenggipa bilsiode, 24 bilsiodemo. 24 bilsiode anga ia channel-kode watgalgen. Ong·jaode anga palgenmo. Anga palgenok. Uni gimin ua angni channel gitalko anga maiba running ka·taigenmo. Indakemna iasan ong·aigen. Uiatanide na·song ua angni channel ge·sachi da·oan jemangan re·angkuchim na·song re·angemna visit ka·bo grongebo aro subscribe ka·e donbomo, jemangan number kal·enga na·song an·tangtangni idea baksa tarie dape kal·na sikgipa donggenchim ong·odene. Indakemna iasan ong·aigen. Da·ode na·songna house mangmang on·atgen anga, na·song house kal·na sikode house mangmang kal·bone iakodene. Na·song ending-de anga on·atjawa, indiba na·song house kal·aibone. Indakemna kal·e na·song house kal·aibo. Na·song house kal·aibone. Kali house mangmang kal·aibo. Baitako na·songna house on·atgen. Maike chikchengera. 1. Ia 1 de. Ia 1. Chikchengamo. 1 aro 1 aro ia 6 donggen. Chikchengane, ian jaksi chikchenga. Uni gimin na·song niaibo da·o ka·sne aganatgen. 9 aro ia 6 de. Maibake maibake chikengamo. Ojon man·jaenga, indakemna 7 aro ia 2 ne. Ia mingbriko na·song house ra·na sikode house ra·bo. Indakeming da·alde anga on·tisa aganarangan suk ong·jaengamo, indakemna na·songna chakchike tariatenga ia video-komo soldi man·genchim ong·oba. Na·song iako na·song house kal·bone. Ia mingbriko na·song house kal·aibo. Jeko na·song ending man·a na·song ending doneming tarie kal·bone. Indakemna da·o anga na·songna mingbride, mingbri mingchette na·songna tariate nigen, tarisapatgenmo, gutiba bangbang dakatangamo. Indakemna na·song iako kal·aibo, bang·e kal·na nangjawane. Bang·e kal·na nangjawa, na·song normal ong·e kal·aibo. Baitako on·atgen na·songna anga, 10 aro 15. 15-ko na·song kal·na nangjawakon, anga on·atjawa 15-komo. Uni gimin ia 60-ko on·atenga. 65-koba on·atjawa. Na·song kal·na siko tarie kal·bo. Kal·jara kal·ja na·songni skamo. Aro 25-ko on·atna. 20 dake on·atchikajokamo. 20 dake on·atchikajok, indiba 25-ko value-ko on·atchikanane. Indakemna ian number mingbrikosa na·songna tariatengane. Ian dake na·song house donemingna tariemna kal·na sikode kal·bone, iakone. Indakemna iasan ong·aigenok. Gipin update dongjawamo, gipin update dongjawa, na·song iakon na·song tarie kal·aibo, indakemna da·o mingsa on·japatna sikenga, minggittam gipemo. Minggittam gipe ia 23-ko on·japatenga ane. Ia 23-ko on·japatenga, na·song tariemna kal·na sikon tariemna kal·dapaibojok. Na·song idea man·genchimora, ba man·jagenchimora, na·song angni on·gipakoba ra·e nibo, bang·a bang·ja gongbok gongching dake mingbamo. Uni gimin na·song da·ode, na·song knal sawa jemangan re·baenga na·song re·babo. Indakemna anga personal tariengamo, personal tarienga, indakemna da·alde uan da·alba success ong·jane, personal tarigiparangna anga na·song gimikna agangatenga. Public gimiknan mo, na·song jeman re·bagija gimiknan aganatenga anga, da·alde uan success ong·taija. Degimina knalna na·song success ong·genmo ong·jamo ukoda angaba agana man·ja, na·songba ma·sija mo. Uni gimin na·songba kal·gipan, angaba kal·gipan. Indiba da·oro anga chat man·jani gimin na·songna madake aganatgen mo. Chat man·jaenga anga, da·o ian tikakete chat man·jaemine. Video-rangan personal ong·e man·jaenga mo, success, personal on·o, success-an ong·e man·chipjaenga. Degimina jeba ong·bo na·song knal ong·ja ong·ode, mongolbar, budbar, bristibar, bristibar aro skubal na·song angna contact ka·bo, aro knalba na·song, da·alba na·song contact ka·atna gita man·aigen, anga na·songna angni number-ko iano on·atgen ne. Ia, angni number-ko na·songna da·o on·atgen iano. Ian angni WhatsApp number ne, na·song iano contact ka·na gita man·gen. Bang·bata manderang angni number-ko bi·enga. Indiba anga babode comment-de ka·chakna man·chakjamo. Uni gimin na·songna ia screen on·atenga ne. Ian angni WhatsApp number ne. Ian angni WhatsApp number, na·song call ka·nabe ne. Da·ode anga na·songna aganatenga. Jemangan nangnikengachim ne, nangnikgiparangsa chat ka·bo ne. Nangnikgiparangsa chat ka·bo. Aro gong 5 gong 10 ra·genchim ong·ode, na·song an·tangtangni YouTube-niko tarie kal·aibo jading mo. Gong 5 gong 10 ra·gipa donggenchim ong·ode, ra·gen ineming chanchie donggenchim ong·ode, na·song an·tangtangni YouTube-niko tariemingna kal·aibo ne. Gong 5 gong 10-na na·song personal bi·emingde, na·song an·tangtangsa saia cha·aigen mo, saia cha·aia. Uni gimin na·song personal-ode on·atgipa mandenaba na·songba chanchisikanade nanggen ne. Uni gimin anga na·songna aganatenga, gong 5 gong 10 dake ra·giparangde na·song re·bana gita nangjawa, na·song an·tangtangni YouTube-niko tarie kal·aibo, na·songni idea baksa success ong·ora, na·songnan profit donga mo, uni gimin na·song an·tangtang kal·aibo ne. Degimina jemangan on·tisa 100-ni kosako kal·enga, mo 100-ni kosako ba 50 dake kal·engachim na·song re·baemina contact ka·e nina gita man·gen ne. Degimina iasan ong·aigen, aro na·song call ka·bepetnabe ne. Call ka·nabe aro man·a ong·ode na·song WhatsApp chat ka·emina sing·aibana WhatsApp-o reply ka·aigen ne, WhatsApp-o reply ka·aigen. Degimina iasan ong·aigenok da·alni video-de, na·simang sakantikon mitela, jemangan ka·na sike na·song ka·bo, sing·emina chat ka·emina ka·e kal·na gita man·gen mo. Indi mingmana anga da·ororode chat man·jaenga, kal·oba anga an·tangni idea-ko watenga ne. De iasan ong·aigen da·alni video-de, na·simang sakantikon mitela.